Үтүө күнүнэн. Украина иирсээнэ бүтэр уһуга биллибэт буолла. Иккитэ төхтүрүйэн Стамбулга көрсүһүү ыыттыбыт. Меморандум диэн ааттанар тугу баҕарарбытын тиэртибит даҕаны арыппыт син биир олус ыраах. Европалар өйүүр буоланнар Зеленскэйдээх илиилэрин өрө уунар, бэринэр санаалара суох. Биир ый биитэр 2 ый устата уоту тохтотуҥ, ол кэннэ дьэ быһаарсыахпыт диэн этэллэр. Аны төрдүө буолан бу Эрдоган дьиэтигэр Стамбулга Трампы уонна Путинныын бу Зеленскэй көрсүөм этэ дии-дии чабыланар. Урут эппитим курдук биир ыйдаах тохтобул буолла даҕаны Европалар сэптэрин-сэбиргэллэрин дьэ ыытыахтара турдаҕа, аһары бараннар аны Киев анныгар халлааттарын ыыттахтарына даҕаны көҥүл буолан турар. Биһиги туруорсуубут даҕаны кытаанах, бу Крымы кытта 4 саҥа региону билиниҥ уонна тахсан барыҥ диибит, санкциялары устуҥ диибит, НАТО-ҕа дураһыйымаҥ диибит, сэпкитин-сэбиргэлгитин аччатыҥ уонна насыыстары өйөөн бүтүҥ диэн этэбит. Легитимнайа суох диир ити Зеленскэйбит, кинини кытта атах тэпсэн олорорбут, кэпсэтэрбит хайдах эрэ буолан турар. Туох да бэлэмэ суох аны туран ити улахан тойоттор муһуннахтарына били үрүҥ дьиэҕэ Зеленскэйдээх ар-бур дэспиттэрин курдук эмиэ этиһэн арахсыахпытын сөп. Пиар сыттыктаах Трамп даҕаны Зеленскэй даҕаны камера иннигэр хайдах туох буолалларын айбыт таҥара бэйэтэ билэр. Аҕыйах хонуктааҕыта бу украиналар тимир суолларбытын дэлби тэптэрэн, аны ааһан исти аэродромнарбытыгар хаба түспүттэрэ беспилотниктарынан. Ити улахан айдааны тоҕо тарта? Зеленскэй бу кыра ычалаах буолан бука буолуо дии саныыбын. Ол онтон бу Россия толлон бу сөбүлэһиигэ бу биир ыйга сэриини тохтотуо диэн толкуйдаабыта эбитэ буолуо. Онтуката баара төттөрүтүн бэйэтигэр куһаҕана оҥоһунна диэн этэбин. Биир курдук итинтэн сылтанан, ити саба түһүүттэн сылтанан Россия кэпсэтииттэн хаһан баҕарар тахсан барыан сөп. Итинник террористыы саба түһэр дьону кытта кэпсэтэн да диэн буолла. Ол эрэн билэргит курдук Россия кэпсэтииттэн тахсыбатаҕа Стамбулга тиийэн быһаарсыбыта. Иккиһинэн, эйэни олохтуу сатыыр Трамп хараҕар ким туга-хайдаҕа арылынна диибин, бу аэродромнары ытыалаабыттарын кэнниттэн Трамп бэйэтин социальнай ситимигэр Россия дьэ кытаанахтык хардарар буолла диэн суруйан турар. Билигин били биһигини ытыалаамаҥ, тохтотуҥ диэбэт, аны кыайан оннук диэбэт буолла. Ээлэһэ сатыыр өрүт итинник сидьиҥник уоран хаба түһүө уохтаах. Буолаары буолан стратегическай аэродромнары. Мин санаабар Зеленскэй аптарытыата Трамп хараҕар түстэ. Баҕар ол иһин буолуо ити эбии санкциялары Конгресска бэлэмнээн сыталларын билиҥҥитэ Америкалар киллэрэ иликтэр. Көрөгү курдук анараалар муннулара өссө сынтарыйа илик буоланнар бу дьиҥнээх кэпсэтиигэ бэлэмэ суохтар, атаакалыы сатыы сылдьаллар. Биһиги ити атаака да буолбутун кэнниттэн Стамбулга иһин тиийбиппитин этэн аһардым. Салгыы хайдах буолуоҕай? Киирсии дьаһалҕанар, кэпсэтии баҕар эмник ээл-дээл буола туруоҕа, ол эрэн дьиҥнээх эйэлэһии Зеленскэйдээх кыайтардахтарын эрэ тохтуур буолла, ону сайыҥҥы ыйдар быһаарыахтара. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.